tokwenda korwa ase chinsemo ao Kobatikana amo namatuko ikomi na atano omo y'okorwana esegi chi'egenka. Nigo rituko ria rero korwa ase ekaunti ya Kisii nigo abanto abange amo nabaibori baborigwe kwaneka ing'a ngochia bare korigereria na bagokwaneka ing'a ngochia bare korenda egati ya abana abanyaroka goetanga korwa ase ensemo eria y'ogosarwa kwabo. Gokwana chingaki echio nigo abange babeirwe bagoteba buna nigo abana aba iga babeirwe goetera amakong'u Korende nigo chikanisa chi'Giadventista chiabe chigosokia na goteba buna nere buya ababirochie korigereria eng'ana iga buna tokomanyigwa nomoriki oito Isaya Maobe. Kera ekaunti ya Kisii egendete koraria, naboigo koeneki ng'a nkomanyire abanto igoro ye chisegi chi'egenka. Ekanisa y'Egiadventista na mono korwa ase esub-county ya Kenya nero nigo yesokiri na gokwanera amang'ana amange ayio agendete kobwata chiamate, egento nonya naboigo gekoirera ogosareka kw'omorembe naboigo koreta nonya nogosira. kw'abanto. Ntori gotebererania nyomba totebani ng'aki ebesa eria twanyorete ng'aki tokoyekora. Omong'ina omogaka aise gosabwa ebesa iga agoonchoka magega achie konyerusia, akorere buna amanye konyeena ekore emeremo buna yaganeire. Omwana gagogosaba egetabu, gagogosaba ekeramu gokomotebia ng'a genda orore nyoko, kagogosaba efisi gokomotebia ng'a genda orore iso. Ise ng'ai akorusia rende mwensi kamore amo. Mokobangera ebinto ebi ase emesa, mwabanga buya mwaigwana. Abatani abwo nigo besokirie naboigo kogiikeria okweboyia gwe chingaki echi, egento bagoteba ng'a nekemo ki'ebinto bigendete koigereria okobora kw'amasikani naboigo koreta emechando emenge ase abanto ime y'orogongo rwa Gusii. Omong'ina oimoka obeka eanga ere enyeng'e, gagokunama, abanto bonsi obarigereretie buna akunama mpaka ase ogoikaransera kwaye. Abana baito bachakire kobeka oborong'i, oborong'i obwo okobona okobanasa, abana baito basoa batwarire chianga, ebiyanga ebi ebi ebing'ese mono, omwana gagoeta tori korora gose na omwana omwanyabanto. Ogotegenana, obotumiki bw'amariogo y'ogotindia naboigo okobwaterania abana ase amang'ana atabagwenereti, negento ekemo keirire eamate gosareka naboigo koborwa amasikani, egento gekoirera chisegi ao goateka ase chiamate. Ekero arorire omosacha atindire mono, agagoteba ng'a nache, iga agochiera omogaka oye overtime, ogende ensemo eng'ao, ochie korigia isiko eyio yagera egesiomba kiagera kwanyora gachire, gwaitire omonto otancheti. Saba enyama aegwe ng'aki nkoegwa esuguma, igo oganete ribwana ekero nkoegwa esuguma, esegi yakora ekwende yachaka. Ekero esegi yachakire igo obwamate bwakorire ki? Bwabutokire. Kero kende omogaka oria omonyokia abana korwa nyomba, abana bagenda isiko omogaka otigara ere bweka. Okobororo kwe emitandao naboigo kobekerania abana ase amang'ana atabagwenereti, negento nonya naboigo keireire abana abange gosirera ase emitandao, naboigo kobwatia chimbwa chitari chindonge egento nonya naboigo gekoirera abana abwo gotuguta amasikani naboigo kwenyora ase amakong'u ao ao. Rigereria chitibi amang'ana a pornography basarekire, bono mbari koigwa kende, naende ogenderera goadapt nobobe obwo, obobe boria bwasariri. Abana baito banyure chinyasore chinyinge, abana baito banyure chisigara, chisigara echi chinyasore chiaerirwe mpaka ase chisukuru. Na goikera bono iga ng'a nonya eserekari egendete koraria ogotiga gosarwa kw'abana abaiseke, nigo obotuki bwa bwango iga bokoorokia ng'a abange nigo bakoira abana abwo ase amairi, naboigo gokora egekora ekio getabwenereti Egento nonya naboigo eamate bono ekoborigwa, gwetanga amo nebikore buna ebi na kobeka teneni baria bonsi bagendete kobwateranigwa nobobe obwo. Gochia konyora abana, na ekero agochia komenya na omogaka oye, bwanchani mbori gochia koba bore obuya buna enga buna ekero akorete ki? Buna ekero riria asarire. Lakini inche nare gosaba abana baminto gose abanto baminto, omwana ng'a onyoirwe obogima nomosarirwe, tebia eserekari omonto oyio abe dealt with. Accordingly. Ogokururwa kwa abana naboigo kobwateranigwa ase obotibongi, negento boigo kegendete komentekana bono ase orogongo rwa Gusii, ase nonye naboigo abange bagokururwa amo ne chiamate chiabo naboigo gokorerwa obobe obwo na omoerio chiatuntubwa na chitari gosoka ase eserekari, egento bono keirire abana abange konyora obokong'u batari gokonywa neserekari. Omwana ochia komanya ng'a ise namokorerete iga gose ise moke, ng'a egento eki ngento kiya, barua batuntubera. Lakini negwenerete egento eke kiorokigwe, abanto bamanye ekeene, naende bamanye omonto nagoteba omokiro atua, aboekwe nonya na echela asibwe, abanto bande barorere oo. Inkoripoteri y'egetasini kia Getembe korwa ase ensemo ya Kenya egotoka ase ewodi ya Bokimonge, ebunge ya Bomachoge bwa Borabu ime y'ekaunti ya Kisii. Erieta riane Isaiah Maobe.